guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakalan nyoba pertanyaan Rescue Tag. So daripada kalian pada and let's get start. Dan sorry ya kalau misalnya ada suara-suara berisik dan ya aneh. Di video ini aku lagi pengen pakai kerudung aja. So ya. Yang pertama itu adalah squishy yang common tapi rare ini. Tapi aku nggak tahu juga ini rare atau enggak. So next, yang kedua squishy yang nggak slow tapi suka. Aku suka karena aku suka Hello Kitty. So next, yang ketiga itu squishy yang slow tapi suka. So next, yang keempat itu squishy yang paling murah aku ini. Ini coklat loh. Karena ini dikasih. So next yang kelima itu squishy bentuk kucing aku ini. Ini kan Hello Kitty itu kan kucing. So next, yang keenam itu adalah squishy yang terakhir kamu beli aku ini. Sebenarnya ada lagi daripada ini, tapi ya kan aku sebelum punya ini aku udah beli duluan. Terus aku pas di sekolah aku dikasih ini, jadi ya ini terakhir. So next, yang ketujuh squishy yang warnanya paling suka aku ini squishy Funny Banana. Ini yang yang punya teman aku ada maharani atau flower squishy itu dia yang reproduce, tapi itu cuma bongbongan di bawah gitu, soalnya dia ada santetnya. So next itu colorful squishy aku ini. Ini di atasnya colorful tapi nggak colorful banget ya, pilihnya aja ya. So next, kesembilan itu YouTubers squishy yang kamu suka. Aku Friendship Daiwa and Salma Madi. So next, ke-10 atau pertanyaan terakhir itu adalah squishy yang dari dulu sampai sekarang masih awet aku ini. My Melody Dim Sum atau nggak tahu apa namanya. Ini belum ada di guys. So next, thank you for watching the video. Big thumbs up and subscribe to my channel karena itu gratis, gak memungut biaya sedikit pun. Dan yang paling penting, kalian jangan lupa komen di bawah kalau aku buat video tentang apa aja. So see you next time, bye.